Mörg hundruð störf í fiskvinnslu hafa tapast hér á landi vegna aukins útflutnings á óunnum fiski að mati fiskútflytjenda. Þeir segja að stjórnvöld hafa sofið á verðinum. Tyrkir hyggjast ráðast inn í norðaustur hluta Sýrlands á næstunni. Bandaríkjaforseti hefur verið gagnrýndur fyrir að sjá í gegnum fingur sér vegna fyrirhugaðrar árásar. Fjármagna má allt að þriðjung kostnaðar við að setja Miklubraut í stokk með lóðasölu ofan á stokknum og á svæði sem ekki nýtist í dag. Hægt væri að byggja 1400 íbúðir og eina smáralind. Kona sem veiktist vegna myglu gagnrýnir að heilbrigðiskerfið haldi ekki nógu vel utan um sjúklinga í hennar stöðu. Hún hafi verið send milli sérfræðilækna árum saman á meðan líðan hennar versnaði. Hundruð mótmælenda voru handtekin víða um heim í dag í skipulögðum mótmælum gegn aðgerðaleysi stjórnvalda í loftslagsmálum. Gott kvöld. Útflutningur á óunnum fiski hefur ekki verið meiri í nærri áratug og það hefur veruleg áhrif á fiskvinnslu fyrirtæki. Formaður samtaka fiskframleiðenda og útflytjenda segir hundruð starfa í greininni í húfi. Fiskvinnslu fyrirtæki hafa átt undir högg að sækja undanfarin misseri. Það sést í fjölda uppsögnum hjá Frostfiski í Þorlákshöfn og Toppfiski í Reykjavík. Nýjasta dæmið er Ísfiskur á Akranesi þar sem átti 60 manns var sagt upp í síðustu viku. Framkvæmdastjóri Ísfisks sagði að samkeppni við útflutning á óunnum fiski hafi verið fyrirtækinu erfið. Formaður samtaka fiskframleiðenda og útflytjenda hefur áhyggjur af stöðu fiskvinnslu fyrirtækja. Það sem að okkur hefur fundist með áberandi á undanförnum árum er ákveðin sofandi háttur hjá stjórnvöldum. Stjórnvöld sem sagt ættu að sjá það að þróun í íslensku sjávarútvegi virðist vera þróast í eina átt. Hækkun fyrirtækja eða fyrirtækja samstæða og þróun í þá vegu að meira og meira af fiskinum er flutt þróunin úr landi. Samtökin tóku saman tölur útflutninga á óunnum fiski sem hefur ekki verið meiri frá því og eftir hrun. Í ár er því spáð að hann verði 55.000 tonn. Þau telja að það myndi skapa 500 störf ef fiskurinn væri unnin hér á landi. 5% útflutningsálag á óunnin fisk var sett í byrjun árs 2010. Við það dró úr útflutningi. Álagið var síðan afnumið 2014 og þá jókst útflutningur aftur. Útflutningur óunnins þorsks var 9.000 tonn fyrstu 7 mánuði ársins en var 5.900 tonn ár allt árið 2018. Þá er útflutningur á óunninni ísu nánast tvöfalt meiri í ár en allt árið í fyrra. Arnar segir að viðbót við auðlindagjaldið gæti dregið úr útflutningi. Og hvert þessara fyrirtækja sem var með á bilinu 30-70 manns í vinnu þurfti kannski tíunda mestalagi af þeim alla sem hefur verið að flytja út. Þetta snýst pólitískar ákvarðanir. Atvinnuveganefnd hefur boðað til opins fundar í fyrramálið samkeppnisleg og efnahagsleg áhrif á Ísland vegna útflutnings á óunnum fiski. Kristján Þór, þetta snýst pólitískar ákvarðanir. Já, það gerir það. Hafið þið sofið á verðinum? Nei, ég mótmæli því að við höfum sofið á verðinum. Við fylgjumst með þessu, við sjáum það núna á útflutningi á þessu ári, hann er að aukast sérstaklega á Bretland. Þetta er óunnið. Já, það er þorskur, ísa, ufsi. Ufsi fyrir að vísu þannig að fara aðeins inn á Pólland. En þegar við hlutinir eru settir í heildar samengi, þá erum við að útluta 214 tonnum til dæmis í þorski. Og það sem afir ári hafa farið 5-6.000 tonn út. Þannig að það er ekki þörf einhverja sérstakar aðgerða hálfur stjórnvalda? Það kemur alltaf að þessari spurningu á að setja einhverja hömlur á viðskipti í sjávarútvegi. Þá takast af ólíkt sjónarmið. Sjómenn gera eðlilega og sjálfsagða kröfu það að fiskurinn sé seldur við sem hæstu verði. Meðan að fiskvinnslu fólk hefur áhyggjur af því að of mikill útflutningur rýri þess kjör og það tapir störf. Ég hef að sjálfsögðu nokkra áhyggjur af því. En erum við að tala það sé ójöfn samkeppnisstaða? Hún er ekkit ójöfnar í dag heldur hún hefur verið. Ég meina það er launakostnaður hefur aukist í fiskvinnslu, það er hátt verð á Bretlandsmarkaði,
Íslendingar hafa fjárfest í fiskvinnslu á meginlandi Evrópu, það eru ótal þættir sem spila inn í þetta. Mm. En þetta eru einhvað síður eins og fiskvinnslu segja, þetta eru kannski, fiskvinnsla segir, þetta eru kannski 500 störf. Þetta er töluvert magna fiski, þetta sveiflast að vísa eftir árum, en sem hlutfall af heildinni vil ég undirstrika að þetta er ekki hátala, en einhvað síður verðum við að vera á vaktinni og fylgjast með og við erum að reyna að greina ástandið. Þannig að það eru engar aðgerðir akkurat á næstunni hjá ykkur? Nei, ekki á vegum míns ráðuneytis, nei. Takk fyrir komin í beina útsendingu, Kristján Þór Júlíusson. Og við ætlum að fara til Bandaríkjanna flokksfélagar Bandaríkjaforseta og Kúrdar eru meðal þeirra sem mótmæla stefnubreytingu Donalds Trumps sem hyggst ekkert aðhafast vegna yfirvofandi innrásar Tyrklands í Sýrland. Þetta eru fulltrúar Bandaríkjahers í norðausturhluta Sýrlands. Þeir eru að færa sig set. Það er ekki vegna þess að átökum sé lokið á svæðinu. Þetta er kannski lognið undan storminum því herflutningarnir fara fram í aðdraganda fyrirhugaðra árása Tyrklandshers á Sýrland. Tilkynningum yfirvofandi árásir Tyrkja bárust frá Washington en í yfirlýsingu Hvíta hússins segir að fyrirhuguð innrás Tyrkja sé hvorki með stuðningi né þáttöku Bandaríkjahers. Yfirlýsingin var birt skömmu eftir að þeir Recep Tayyip Erdogan, Tyrklandsforseti og Donald Trump, Bandaríkjaforseti, rættust við í síma. Herflutningarnir og afstaðan til yfirvofandi innrásar eru stefnubreyting Bandaríkjastjórnar sem hinga til hefur sett sig upp á móti innrás Tyrkja í Sýrland. Helst af þeirri ástæðu að á svæðinu sem Tyrkir ætla að ráðast á, ráða Kúrdar lögum og lofum. Kúrdar sem Bandaríkjastjórn hefur hinga til litið á sem bandamenn sína í stríði gegn hryðjuverkasamtökunum Íslamska ríkinu. Ákvörðun Trumps hefur því verið gagnrýnd víða, meira segja af samherjum hans úr röðum repúblikana og Bandaríkjaþingi, sem telja margir að herflutningarnir verði vatn á myllu hryðjuverkasamtaka. Obviously Trump believes that there is something to be gained and he justifies it in terms of withdrawing troops from what he suggests is an open-ended commitment that was made by the previous president. Reversing policy this quickly without a firm rationale as to what the gains would be for the US government would only inflame the discussion about whether Trump is a good steward of American foreign policy. Þá mótmæltu Kúrdar á svæðinu sömuleiðis stefnubreytingu Bandaríkjamanna í dag. Hægt væri að byggja alltaf 1400 íbúðir og verslunar og þjónustuhúsnæði ofan á Miklubrautarstokki og á ónýttu svæði við Miklubraut. Samkvæmt útreikningum Reykjavíkuborgar gætu gatnagerðargjöld og byggingaréttur numið rúmlega 8 miljörðum. Það er rúmur þriðjungur af kostnæði stokkinn. Í samkomulagi ríkis og sveitafélaganna samgöngur á höfuðborgarsvæðinu er gert ráð fyrir því að Miklabraut verði lögð í stokk rétt austan við Kringlu og að gatnamótum við Snorrabraut. Gert er ráð fyrir að stokkurinn verði tilbúin árið 2026. Kostnaður við stokkinn metinn 21 miljardur króna. Til samanburðar kostuðu Vaðlaheiðargöng 17 miljardar. Gert er ráð fyrir því að hægt verða fjármagna stokkinn að hluta með sölu lóða á svæði sem áður fór undir Miklubraut og veghelgunum svæði beggja vegna. Samkvæmt útreikningum sem gerðir voru fyrir Reykjavíkuborg var hægt að byggja alltaf 140.000 fermetra af íbúðahúsnæði og 60.000 fermetra af verslunar og þjónustuhúsnæði á því svæði. Það eru 1400 íbúði sem er jafnmikið og allt Úlfarsárdalssvæðið þegar það er uppbyggt að fullu. Þessu til viðbótar er fyrirhuguð uppbygging á Kringlureit. Ofanjarðar verður tveggja akreina hverfisgata auk sér akreina fyrir borgarlínu, hjólreiðastíga og gangstétt. Spár gera ráð fyrir því að umferðin ofanjarðar fari úr 45.000 bílum á sólarhing nú í 15.000. Það er álíka mikil umferð og bústaðavegi. Hámarkshraði verði 30-40 km á klukkustund. Umferðin í stokknum neðanjarðar verður 45.000 bílar á sólarhing. Í skýrslu sem Vaffes og ráðgjöf vann fyrir reiti fastegnafélag kemur fram að stokkurinn mun bæta umferða öryggi og hvetja til annara samgöngum á den engabilsins. Jafnframt munu hljóð og loftgæði aukast og tenging innan hverfa í hlíðum og háaleitis hverfi batna. Annar ávinningur er að bílum og bústaðvegi mun fækka 5.000, það þriðjung, þá mun umferða flæði Kringlumýrabrautina lagast mikið því með minni umferð ofanjarðar á Miklubraut mun græntími umferðaljósa á Kringlumýrabrautinni lengjast.
Flæðið í gegnum borgina frá austri til vesturs batni einni til muna því flöskuhálsum og gatnamótum fækkar og mun áhrif að gæta alla leið austur í Ártúnsbrekku. Einar, umferðamálin eru viðfangsefni Kastljóssins. Já, hann kemur til mín Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri í Reykjavík og við ætlum að fjalla þetta nýja samkomulag sem stjórnvöld og sveitarfélögin gerðu á dögunum. 120 miljardar kostnaður við þetta til næstu 15 ára og það er alveg óútfært hvernig á að rukka almenning veggjöld, vegtollar, tafagjöld, flýtigjöld, mengunargjöld, það eru alls konar orðið yfir þetta. Þetta er alveg óútfært og við ætlum að spyrja þetta. Þetta endar alltaf á skattgreiðendur. Já, já, sjálfsögðu, við borgum alltaf á endanum. Takk fyrir það. Kona sem veiktist alvarlega vegna myglu á heimili hennar gagnrýnir úrræðaleysi heilbrigðiskerfisins og skort á utanumhaldi. Hún kveðst hafa verið send milli margra sérfræðilækna og fólk sem þjáist af slíkum veikindum leiti sér lækninga á netinu. Sigurlaug Hjaltadóttir hefur búið ásamt manni sínum og tveimur sonum í mygluðu húsnæði meir en 8 ár. Myglan uppgötvaðist hins vegar ekki fyrir í sumar, en þá hafði heimilisfólkið verið veikt í mörg ár. Hún var þó með verstu einkennin og hefur verið óvinnufær í nokkra mánuði. Fjölskyldan býr nú annars staðar meðan verið er að gera við hús þeirra. Ég fekk hérna svona verkjastingi hér og þar bara öðru hverju aldrei neitt viðvarandi eyrnastingi það var sérstaklega nú síðustu 2 árin það sem svona verki eyrnabólgu krónísk vöðvabólga og verkirnir í bak og rígur marblettir rosalega þurr húð fyrir 4 árum fór hún að leita til lækna vegna minnisvandamála og svefnvandamála hún endarsendist á milli öldrunarlækna, geðlækna, ónæmislækna, innkirtlasérfræðinga, meltingarlækna og taugasérfræðinga með tilheyrandi biðtíma og sjaldnast fannst neitt að en hin og þessi lyf og skammtímalausnir voru prófaðar. Læknarnir vísuðu oft hver á annan og líðanin versnaði. Drengirnir og eiginmaðurinn veiktust líka. Magakrampa, stundum kannski er að tengt þessu, ég veit það ekki. Höfuðverkir, þurr roð í augum, annar þeirra fekk oft umgangspestir, var svona oft heima þreita, hvertu mikið þreitu. Hægða tregða, vandamál, fagfæra vandamál. Þetta var alltaf eitthvað svona sem að komi á ólíkra átt og ég tengdi aldrei saman. Í ljós kom svo mikla í þaki húsin sem þið byggu í. Sigurlaug segir ótækt að ekki sé utanumhald fyrir fólk sem þjáist vegna miklu. Það væri rosalega þægilegt að geta að fara á heilsugæsluna. Það væri utanumhald alla sem væri veikir í fjölskyldunni. Því það er biðtími kannski bara 2-3 mánuði hér og þar. Og meðan er veikindir rétti minna að klárast. Fjöldi þeirra sem þjáist vegna miklu leiti sér lækninga á netinu og í lokuðum spjallhópum. Það sé ekki alveg metin á hversu alvarlega þessi veikindi eru. Og fólk er þá sjálfsögðu líka þegar að bíða eftir 9 tíma hjá öðrum lækni sem kannski hefur ekkit endilega sérhætt sér í þessu, að leita úrræða til að finna heilsuna. Læknis meðferðlega úrræði eru bara mjög takmörk á Íslandi. Alma Möller landlæknir, hún Sigurlaug Hjaltadóttir, kvartaði hér undan því að upplýsingarnar væri ekki á einum stað, hún væri send frá einum til annars er það ekki hlutverk landlæknisembættis að sjá til þess að upplýsingar sjúklinga séu aðgengilegar mismunandi sérfræðingum og sjúkrahúsum þess vegna. Jú, það er verið að samtengja sjúkraskrá en það sem kannski vantar þarna og það vill svo til að við erum einmitt að vinna í þessa dagana, við erum að setja saman fagráð, helstu sérfræðing á þessu sviði til að draga saman þá þekkingu þessi vandamál. Í því skyni geta bæði upplýst almenning og heilbrigðisstarfsmenn því að það er ákall eftir hvoru tveggja og þetta fagráð mun einnig gefa leiðbeiningar hvernig þessum málum verði betur sinnt því að dæmin sýna að svo er. Sumir veikjast vegna miklu, aðrir veikjast ekki. Er þetta orðið viðurkennt heilbrigðisvandamál að fólk geti veikst vegna miklu? Já, það tel ég. Alþjóð heilbrigðismálastofnunin hefur viðurkennt það. Það er engin ef í mínum huga og það er þannig að það er svona 1/4 til 1/3 sem að veikist ef að eru rakaskemmdir og mikla á til dæmis vinnustað. En meiri hlutin er svo heppin að finna ekki neitt. Og það eru fæstir á þessu fólki með raunverulegt ofnæmi, heldur er þetta svörun líkamans við alls konar efnum sem að þessar örverur gefa frá sér. Þú varst að tala vísa til þess að það þyrfti að upplýsa heilbrigðisstarfsfólk líka. Þekkja læknar ekki þessi einkenni? Sko það eru auðvitað þannig að þekkingin er að myndast og þetta eru mjög fjölbreytt einkenni og einstaklingsbundin.
og það oft þannig með lækna að þeir kannski erfitt þá með að sjá það út í skyndi og svo vantar auðvitað greiningapróf. En ég að vonast til þess að það verði hægt að mynda hóp og skapa þekkingu til dæmis innan heilsugæslunar því að í ný samþykktri heilbrigðisstefnu rætt að hún verði fyrsti viðkomustaður sjúklings og það verði gott að utanumhald væri þar. Alma Möller, takk fyrir komuna hingað í fréttirnar í beina útsendingu. Við verðum áfram í læknisfræðinni því að þrír vísindamenn fá Nóbelsverðlaunin í læknisfræði ár fyrir að uppgötva hvernig frumur skynja súrefnismagn og laga sig að því. Bandaríkjamennirnir William Kaelin og Greg Semenza og Bretinn Peter Ratcliffe hljóta verðlaunin en uppgötun þeirra gæti leitt til nýrra aðferða í baráttunni við krabbamein og aðra sjúkdóma. Rannsóknir þeirra auka einnig skilning vísindamanna á meðgöngu, háfjallaveiki og því hvernig sár gróa. Þreminningarnir skipta á milli sín 9 miljónum sænskara króna jafnvirði rúmra 113 miljóna íslenskra. And what we discovered was a molecular pathway or a molecular circuit that all multicellular organisms use. So this is something that's highly conserved throughout evolution that allows cells and tissues to know whether they're getting enough oxygen and to respond accordingly. So it's a sort of like a thermostat, if you will. Cells have to adjust if they're getting too much oxygen or too little oxygen. They have to adjust themselves so that they can tolerate that environment. Andóf gegn útrýmingu var yfirskrift mótmæla í yfir 60 borgum víðum heim í dag. 100 mótmælenda voru handtekin meðal annars fyrir að stöðva umferð. What do we want? Climate justice! Now! Loftslags mótmæli verður líklega eitt af orðum ársins 2019. Svo oft hefur fólk komið saman víða heim til að krefjast aðgerða í loftslagsmálum. Í dag voru mótmælin öllu herskári en oft áður, skipulögð af hreyfingu sem kalla sig Extinction Rebellion eða andóf gegn útrýmingu. Þau krefjast þess að stjórnvöld lýsi yfir neyðarástandi í loftslagsmálum og boða borgaralega óhlýðinni, þó án ofbeldis. Als je niet gehoord wordt, dan moet je harder roepen. En als dat een risico is dat je gearresteerd wordt, dan is dat maar zo. Als ik vandaag niet op mijn werk ben, dan vergaat de wereld niet. Maar als ik vandaag niet hier ben, dan vergaat de wereld wel. Og fleiri íbúar Amsterdam tóku sömu áhættu á þessi ágæta kona og voru handteknir fyrir framgangsinn í mótmælunum. Mótmælt var í einum 60 borgum víða heim, meðal aðgerða mótmælenda var að stöðva umferð á fjölförnum götum, sem var ástæða fyrir flestum handtökunum í dag. Ságjörningur lagðist misvel í ráðamenn. I'm never going to be opposed to someone being able to express their opinion and express their voices, but in blocking people from able to go and do their day-to-day job doesn't necessarily take us any closer to the climate action that they're calling for. Aðrir lentu þó ekki neinum útistöðum við lagana verði, mættu einfaldlega til leiks fyrir framtíðina. I've come down really for my daughters. I've got two daughters and you know, unless we do something really quickly, they're not going to have any future. So that's why I'm here. Tveggja og hálfs árs bið eftir að börn geti fengið greiningu vegna ADHD. Formaður ADHD samtakanna segir hvern einasta mánuð skipta máli og því sé ólíðandi að láta börn bíða svo lengi. Bæklingar börn og ADHD kom út í dag á ensku og pólsku. Október alþjóðlegur vitundarmánuður fólks með ADHD og ADHD samtökin nýta hann til að vekja athygli á málefninu. Ný heimasíða samtakanna var tekin í notkun í dag á þremur tungumálum og einnig bæklingar á ensku og pólsku ADHD og börn. Formaður samtakanna segir að fyrir hafi aðeins verið til bæklingur með grunn upplýsingum ADHD en fyrirspurnir hafi borist frá grunnskólum, leikskólum og foreldrum sem ekki tala íslensku frekar upplýsingar á fleiri tungumálum. Þess vegna ríðumst við út í það að gefa út bæklinga bæði á ensku og pólsku. Og þetta bæklingur sem heitir á íslensku börn með ADHD. Og þar farið vel yfir einkenni ADHD, hvernig áhrif það hefur í lífinu, skólagöngunni og hvað svona til ráða. Elín segir að í einhverjum tilvikum komi fólk frá löndum þar sem lítið sér vitað ADHD eða fólk skammi sín fyrir það og því mikilvægt að ná til þess. Mér finnst mjög mikilvægt að hafa aðgengi að upplýsingum og stundum þarf þýðingar til þess að nýkomið fólk getur lesið. Þannig að það mjög mikilvægt. Renata segir mögulegt að erlend börn séu rangt greint þar sem þau skilja ekki tungumálið og verða óþolinmóð að hegða sér kannski eins og þau séu með ADHD. En það ekki hlaupið að því að fá greiningu hjá þroskahegðunarstöð sem hluti af heilsugæslunni. Því miður
er svo hræðilega staða uppi að í dag er cirka 2,5 ára bið eftir að komast í greiningu. Og eins og þið vitið þá er hver mánuður í lífi barn sem skiptir gríðarlegu máli. Og láta börn bíða svona langan tíma er bara óafsakanlegt. Íbúi Akureyri sem bauðst til þess að gefa bænum stórt grenitré til að prýða Ráðhústorgið á aðventunni furðar sig á því að bærinn hafi afþakkað gjöfina og ætli frekar að flytja inn tré frá Danmörku. Það sé óþarfi að sigla með tré frá útlöndum þegar að Kjarnaskógur sé í túnfætinum. Aðalheiður Ingadóttir, sem þarf að fella stórt grenitré í garðinu sínum, spurði Akureyrabæ hvort það veri áhugi á að hafa það sem jólatré á Ráðhústorgi í ár. Það var afþakkað, enda sé það 30 ára gömul hefð að bærinn fái jólatréagjöf frá vinabæsinum Randers í Danmörku. Er þetta ekki barnsins tíma? Er þetta ekki hætt fyrir lifandi löngu? Og ég sagði við hann að bara, er þetta ekki eitthvað bull hjá okkur? Ég meni, þið getið afpantað þetta tré. Það er þetta ennþá 2 mánuðir í þetta. Þetta snýst ekki mitt tré. Heldur, sko, við erum honum svo umhverfisvæn. Því að vera sigla tré til Íslands, frá Randers, ég meina að það er blússandi uppgangur hérna í skógrækt. Við erum hérna með Kjarnaskóg við hliðina. Finnst þér þetta skjóta skökku við í umræðinni? Já. Þetta er bara algjört rugl. Nú leggur Akureyrabær ríka áherslu á umhverfismál. Er þetta ekki þú takt við það? Jú, það getur vel verið að það sé eitthvað takt við það. Þannig að það er eitthvað sem við þurfum bara að skoða. Við eigum náttúrulega orðið mikið meira af trjám í bæjarlandinu heldur við áttum fyrir 30 árum. Akureyrabær er þó ekki eini bærinn sem fær sent tré að utan. Hafnfirðingar fá til dæmis tré frá Þýskalandi. Þá þekkist það líka að tré séu send héðan til vinabæja í útlöndum. Hefur eitthvað komið til tals að hætta þessum gjöfum? Það hefur örugglega verið rætt einhver tíman og hérna en samt ekki verið tekin ákvörðun að hætta. Þannig að þetta er enn alveg góð ábending að skoða hvort við eigum að gera þetta með einhverjum öðrum hætti. Verið. Í fyrramálið dregur úr úrkoma á Suðausturlandi og á Austfjörðum en í kjölfarið er ríkjandi norðaustanátt með vætu sem er verið norðan og norðaustan til. Bjart við í suðvestanlands, Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur, hún fer yfir veðursveifluna að loknum íþróttunum sem að Haukur Harðarson sér í kvöld. Úrhelli í Lettlandi hafði áhrif á undirbúning íslenska kvennalandsliðsins í fótbolta í dag. Ísland og Lettland eigast við í undankeppni EM á morgun. Valgar Reinhardsson og Martin Bjarni Guðmundsson voru í eldlínunni og heimsmeistaramótinu í áhaldafimleikum í Stuttgart í Þýskalandi í dag. Og Ítalíumeistarar Juventus unnu mikilvægan sigur og erkifjendum sínum í Inter í toppslagi ítalska boltanum í gærkvöld. Helstu aðtrið fréttanna í kvöld. Mörg hundruð störf í fiskvinnslu hafa tapast hér á landi vegna aukins útflutnings á óunnum fiski að mati fiskútflytjenda. Stjórnvöld hafi sofið á verðinum. Sjávarútvegsráðherra segist ekki ætla að grípa til sérstakra aðgerða. Tyrkir hyggjast ráðast inn í norðaustur hluta Sýrlands á næstunni. Bandaríkjaforseti hefur verið gagnrýndur víða fyrir að sjá gegnum fingur sér vegna fyrirhugaðar árásar. Fjármagna má alltaf þriðjung kostnaðar við að setja Miklubraut í stokk með lóðasölu ofan á stokknum og á svæði sem ekki nýtist í dag. Hægt er að byggja 1400 íbúðir og heila Smáralind. Kona sem veiktist vegna miklu gagnrýnir að heilbrigðiskerfið haldi ekki nógu vel utan sjúklinga í hennar stöðu. Hún hafði verið send milli sérfræðilækna árum saman og meðan líðan hennar versnaði. Landlæknir upplýsti í fréttatímanum að hún hafi skipað faghóp málið. Þessum fréttatíma er lokið. Valgeir Örn Ragnarsson flytur sem var sveitir klukkan 10 og Haukur Hólm útvarpsfréttir á sama tíma. Vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn og við minnum líka á það að það er hægt að horfa á þennan fréttatíma og alla dagskrá okkar í RÚV-appinu. Takk fyrir og verið sæl.